Size naye umama uMpondo. Amen. Size naye kwakhe. Sifike sayivula inkonzo yakhe. Amazwi amabili okuvula inkonzo. Savula amazwi okuhlambulula ngoJohane 15 verse 3. Savula amazwi iLevitikus 12 ubungcambi bomfazi ozeleyo. Ke ngoku sizawuvula amazwi wezipho. Inkosi abenani. Amen. Amen, amen, amen. Kunamana amazwi wethu uMateyu 2 ivesi yokuqala. Inhloko-ndaba izazi ezavela eMpumalanga. Uthe-ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBhetelehem elakwaYuda elifeni kaHerode ukuba kwabonakala kufika eYerusalemu izazi zivela eMpumalanga zisithi uphi nalo uzelweyo ukumkani wamaYuda. Uba sibone inkwekwezi yakhe eMpumalanga size kumnqula. Uthe-ke uHerode ukumkani ukuva wakhathazeka yena nayo yonke iYerusalemu yakhe. Wahlanganisa ke bonke ababingeleli abakhulu nababhali abantu wababuza ukuba ubeya kuzalelwa phi na uKristu. Bathe-ke kuye eBhetelehem kwelakwayise kuba kubhaliwe ngomprofeti kwathiwa, nawe Bhetelehem mhlaba wakwaYuda akunguwe nakanye omncinanana phakathi kwabalawuli bamaYuda. Kuba nawe apha kuya kuphuma umlawuli onguyena uya kubalusa abantu bam amaSirayeli. Kwakuba njalo kuHerode ezibize ngasese izazi ezo wabonisa kakuhle kuzo ixesha lokubonakala kwenkwekwezi leyo. Wazithuma eBhetelehem wathi, hambani niye nixokise ukubuzisa ngomntwana lowo. Xa ke nithe namfumana ze nibikele ukuze nam ndiye kumnqula. Zimvile zona ukumkani zahamba nazo inkwekwezi leyo zayibona eMpumalanga izandulela yada yaya kuma phezu kwendawo abekuyo umntwana lowo. Zathi ke zakuyibona inkwekwezi zavuya ngovuyo olukhulu kakhulu. Zingenile endlini zambona umntwana enoMariya unina. Zawaphatha zaqubuda kuye zathi zinqike impahla yazo. Zanikela kuye iminikelo igolide nentlaka emhlophe nemore. Zathi kuba zihletyelwe nguThixo ephupheni ukuba zingabuyiziye kuHerode, zemka ngayimbi indlela ukuya ezweni lakwabo.